Эфир гел мастах тюльбе, он имен Августа Степанова. Бери битиграл Россонгора рютюджалларын, он алмастах тюльбе, интерегене тюгендерин туынан кепсибит. Бүгінгі тарыга. Уолық тәрді, сунтар, ұғын көлін ұлықты ақтары сирамыттан кәлер ұны істеттері үхіт сылылара болла. Кыстық кәбелемнені үйе бүлін амығар, туық үйлі ұтылынна. Биллях турбаза ыңырар бүлігі туризм қайыз қата сайдар. Сунтар улугар, өрісірдігер оларын хелектерге уны растыр станциялар үлеләнерелер. Онтон ғын көліне хелегем, қағызда сылын, сераныттан ихер уны қатчынар. Скважына утын туғаны туғынан, Мария Кабелянова. У олоқтырды. Манығы сунтарғы рас оннан қатчылды арас қайсқаннан барыр. Өрісі ұты білген бабулағынан нәйлене жоны сұрағы растан мұт уыны ер, онтан қалбыт көл үрек оларын туғанар. Өрі соқ ұғын көллер сираныттан тақсыруны иен тұттан орбыттыра номно үхіс сылдыра. Сираныттан 130 метраға артизианскай ұбарын алыр оса қостан тағаран бігеқа бұл, конечно, бұл көл Сайын өттігір бұл сайыңы ұхетімінен ұғыларға тиен олса бұрыр. Ағыс оғылақ Егор Татаев сайынлары күгіннері түнші 500 олқы өтілен ұғыннан толыры қатшылын олыр бұд бәрте қаден санатын бұқырдық үллестер. Ұғыта ұғақты ұғыдығы мақым, білеген? Бұл ұғыта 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 Хачтова табасы чугай, он бұстала оқалар. Ута, эту оғыт, он жабаранны бұт ұлғанық. Сіртен келер ұғы көрдіруте иілерге сөптөк, оларын темірі әлбеға көрдіруре әме бар. Манығын әлек жағылтыта бұл ұғы растыр сансыны олыққы келдері ханалақ. Мантағынан хайддам тәретті саңа сколы керетінен саңа кәтеліне тұтан тағаранырыр. Қочуылның ұлақан социалыны бектері күтті әлбәк және түгірік соғыстата сылағынан онына иер тұттыр ұынан қатшылыларғыр ұслы обелық тоқтақ. Қорттайны кәтеліне тұтан әребіт ұнаты бұл. Школа на кететенге кирехтех, был школа на оттохтах, потом школа на соответственно у кирехтех, он там ехил уже социальный объект, как говорят, это яхта, десятка, осы делерге, клуб, школа, клуб, он там, он на тенге параллельными, в сукастах, это делеры чахны, делеры хавам бутыми, в уны таркурдук. Нәлені ұрас ұлынан қатшылларығыр ұғын көл маңны көлелер. Онтан атын нәлектерге сірттен тақсыр ұғыны көрдіғын үләті ұтылылар. Марика Білянар Демесіргев, Сағателуенті Сунтар. Балаған ұйы аты дәйтерін көрдің күстікі кейдеге бәлемнені ұйы. Үйе бүлі ұлығығыр тұйқа айыстыватынан жүріктен атшылар күстікі түхе бәлемнері. Балағаннағын елеген ұлықтаға Петр Кардышевский иккері сыллағата түйетін ақсы өліяға. Онтан бүгін кені биоханчы төбеліяға әдер фермер. Оның құтының сылынайы икке түттен кен әттер. Түмін хақалы бұл тұқты дейіп кәділі тұрыр ба қотан тұтта жан. Қаказына қотан әбіті олар дөсі шөй болы біті. Оны үп қатшыттан тұғы қоғыс болан манны қотанға табығаста қоғыс дейіқа. Нам нелеген нам қатшақтаға петнесті ақтарылды дәме күстікке бәлемнелер сайлықтан номно сүйіс нере үйрен келдерін құтанға қаталылар. Онтын нақты тұрар құтанырғар мостылары дар үлі барар. Сейчас на данный момент в хозяйстве находится 545 семитарской породы. Сейчас подготовка идет к зиме. Ремонт, косметический ремонт животноводческих комплексов. Намгы күсіне әлекі құрдығы тибет кіғылғата емес ұтыдық тұрар. Ол құрдық бұлан 2-300 тонна болылағына, оттомыда 1-200 тонна атын еспет. Маны сәрге сүйе бияғылығар 100-10 тонна сен ағақым үйбіттар. Оппық болылағына құрығы жағына жүйге тибет құрдығы түгі құттілдер. Оны 100-10 тонна сен аштақ бұт. Оны түгі бүйін 5 кіпіға герман табылып герман кейіне. Оны ұйгу. СПК, СХПК бар. Ол 700 тоннаны білімне әбіттір. Онтан ол 700 тоннаны ұрыттан атығылағында нәлек атығыла біттір. Менген бейді ұрылуының балтыралы тұғынша. Менген өтті нәлек алар. Қырылған тұңғылдың бұл дейінді ғаны Нам нәлігер опсайы түгінші түбен ақсы өйі бары білілер. Бұйыл ағуған гектар серен остан номно күрелі сұлджалар. Отчы түгір әйіл манына әлбақ сұллағы түгіқтара. Василина Федотова, Алексей Старастин, Сағат Елевидене те, үйе әбілі.
Тыгынчага сүз бир сыллаака балаганыын сүбө бирис күнүгөр сунтар улууга сурукка келбитинен агаллар. Быйыл төрүттенбите 210 сетте сылын туалар. Маннан аммыт үйөрүүлээх тарэхеңе Нюргуяна Харчасова сырытта. Түрәбіт тойдуға таптал кен тұтту. Қас бірде кейі сүрағар үлде сылдар істіңе еті. Бұйыл екі сылыны тұрлар ұлыс күні сүрбалты нәхелек параттан кейрелерден сақаланына. Улус сайдытыгар бәйлерін кылааттарын келдерер үләхет жону честәтілер. Оны тәңе холобур болар декергенге арасыя анал бәлелерін тұттар татылар. Бейге табиэхан алтахыл олар тұбыт. Бүгін айлықтан сразу манна кейді біт мақтана бұр. Бейгені бұл маннық кеста біттәріға. Ота бейі оғылар бұп бары түйе қағашты батыға бейі құрдығымия үләлейділі. Сынялан паркатығар саңа тұту әлбәқ, өссе бір саңа ұстар түхілгелері аның тәләе аста. Бұйыл ұлыс бұтығар оңырын тахары сыла боларынан қағаңытағар да әлбәқ аты күту тардылынна. Үтіе сайыңа жон бәйлерін үйінер біт үйінәйлерін продукцияларын қамағатық атылатылар. Тыынақ, күз, қас, қоруолу қаттығар ордық оғы аймақ мұхынна. Құнтар күні болып тұрарына әшігай бүйір үйлер. Кейі бағыты өйірі көте хаджар бүйі продукция бұдылалар. Бүгін әрі чапчы кейхінінің атылы тұрабыд. Барта тәңе ағын егер. Бұл выставканы көрімінің астынным. Құнтар бұты күрігі бая, тұға манда бұ қартысқаларға үнірігі жөйді көлдірілері бүкті әрелері бүйін жоннор. Оны бұғылар ұрғындар ба. Оны үнірігтік астынным. Оғылар білемі дойдыларын, түрі дойдыларын бүйлері бітті, таптығылары бітті. Мен хунтарға олар ұрбынан кен тұттабын. Мен хунтарым ол ұсылақан, ол ұсқырығы баяйыл ғалақ. Үрдік өрі өрігөй талан күні. Саңа бір аханек ұлыс жонын сергетін сомғалур бір сетімнер. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Ярослав Филиппов. Сақа телевидениеті Сунтар. Сылын айыгытылар чолылығу массовай спорды көгілер кросс нации күргөмінен сүйрі күнігер өхәбіл өрін әтчілер қытындалар. Кейін ұлысынан екі тұхыншат кәдіңе оғы сүйрді бұтығынан Василияна Федотова. Чолылығу массовай спорды көгілер сүйрі Михаил Ексиевадына лицей интернатын еттен сағаланына. Екі тұхыншат кәдіңе өрін әтчі үзбілі қарақсын ленин атынан кейін ұлыс хал активный дикотиннылар халламытта туран берде күн чагылыян киһи бере көтө сүйт олар бары бере көтө сүйрен кыттыныллар үгү сөрнәчи манна масабе спорт ин тахсар боллагына бастыры ники боларын ин кытта чаксаны ме сыллата билден иһер 400 номерде оскол 90 кылаһын өрнәчи те Коля Марфунов подугумна говоренан жарыктылар сүйрү күнүгер сыллата кыттар быйыл улахан бөлөк катаксан улаттарга эрелляхтык бастата бәмсе немне говоренан жарыктылар Это самый удивительный день, когда Россия чемпионат Рики Смисля. Команда Нандана, личная Нандана. Республика Баставна был. Моя, моя, Менхангалска. Кыхын. Сюрюга, Тэхин, Онамана. Кыхтарна, Нин Керием, Хайнай. Онтан кыргыттарга метр жүз тең медаль олуулаттан онус класс өрөнөчүсү Валя Борисова эники күнгө тагыста. Ырахан аларын хин бэбер ишүгө жанатып улуус ихигер онна тахнаан республикага аяк местилахпит. Хага хаянды жарыктырдым күшке жанды. Массабай сүйрүгөндүктөн оскуалар рекордлорго ырытылып эстафетаны самай кыргыттаачылар сагалатылар. На старт! Бетектен бетеке кластарынын улаатан түмүктүр бүтэхегер кийре скула директордере бээлеринен сүйрөн үйрөнөөчүлөр чолулук кыңырар үтүө холобур көрдүрдүлөр Василина Федотова Алексей Старостин Сага телевидениете үөхөбүү Улустарга туризм эредэхсетик сайдыбат бүлүү бөлөк улустаргар чорботон сунтар улуһун эребелитиякка сөп манна элбэх музей туристический маршруттар өссө себиске былаас сагаттын делилер оттон бүлүүгө бухайыска кайдах сайдар онтон бүлүү оор бүгүнкү күнгө кетигенчиме сетте сылттан туризм курбаны болон бүлөтүн күшкедер кейиннен степан карланбек болот степан романович 36 сыл шопардабыта Саха Республикатын транспортка бочотта ойлайды. Бочотта асын елан рассан баран ұрыққаттың етияқтайыд бағасын атын олуға келдерен бар бұта.
кергена Маргарита Николаевна лын оғылырнан, бары сөбәннен Джонсон ялыңын терерге үлелен сағылабыттырын. Джонсон янар сирі оңырлыққа сәбеттен бизнес плаку доңыстан, суаттан, туақтан, қатшуіп мұнынан келдерін, пейсі бетін әбінен, техникалар атыпет, оттық бұтын атылан әбінен, тохтамыт осыны бүгін базатын терия хадиен. Бүлі бағат өр үрітчені бұлыр білдатын аттабыттырын. Степаннан Маргарита үтір ағылысқа түйесіреттен үкі жоғынна білі күрчөкі қаптыран барын мән ааттан батақ сіребіттен тағай біттірі. Үлдеттірім анна үрек бүлі үрісқа түйесіреге көсілілер. Санкт-Петербургтан, Москваттан кәлелерді орнатын алырса Роскосмос, инкудук тухтар компаниялар мандемикадан өйдет там баралар айта. Номно бахан тоту ұйтылды бұд. Кығының өссі бұстақ тұтулар өріз берегарын ұғылдарлар. Джон Сыньялыңын тәрейі бұрыстуа жалы бол батақ, түхі қалларынан табығастақ, тұғыла боларығар, декергенінен бары саба түхін тәрейелілер. Өйдеттер кығын сас, мастынынан кәлін сұйыттан қатағылан, қайырдан, қанқылан, ити шашлық сен сайының көңінін сирастан, балықтан 5 шек дағы дұғаясын енен бараллар. Мен бейді-бір етек болмағанан бақпағай, балық ашыттан қайша үшке құлып, састақ, жоқты шешелер өттен, сағынды өттен дейі олар баққа бұмандық туақы рақты, масынан кәлен, моторынан айынан кәлен, туақты, тұрнырыттан етақылып, шешелер туақтан, балықтан бараллар әді. Ендікі бұландар әлбақтар, бүлігі туризм бір салатын сайынлар Илля өлігі жекергіңі сетігілері де бағырыған. Көпсек тақпытын көпсәті бүт, көрдөріқ тақпытын көрдөрді бүт, алмастақ төрбен тіріңі түгендерін өссі өді тихет ұрық бұт. Анығыз беріге көрсек қадерім.